Nyob zoo peb ib tsoom txhua leej txhua tus, tsis hais koj nyob rau lub teb chaws twg, kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsum paub peb ob tug coj khoom brand no xwb xwb li na yom. Yog tias nej leej twg tseem tsis tau paub peb ob tug coj khoom brand no no ces tiv tam Phij Nij qhov clip no toj pais hais tias nws yog leej twg na. Kuv yuav los hais tus thib ib ntawm no, nws yog niam laus Ntxawm Lis los yog tias niam laus Paj Nyiag. Kuv ntseeg tau tias peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau saib niam laus Paj Nyiag cov neem uas puag thaum ub uas peb leej twg tau saib lawm ntseeg tau hais tias leej twg leej twg los lub kua muag yuav tsum tau poob xwb thiab. Phij Nij ntseeg tau hais tias yog nej rov qab pom zaj neem no nej kua muag yuav tsum rov qab poob xwb li na. Ua tsaug koj niam, koj tseem yog kuv lub hnub yug. Koj niam, sim neej no kuv zoo siab tias kuv tau ib tug poj niam zoo li koj. Koj txiv, txawm nws tsis muaj hmoo, kuv yuav tau ib tug uas tsis hlub. Koj tsis txhob nkag siab, tsis muaj kuv, kuv mam hlub koj. Koj niam, txawm tej me nyuam tsis hlub wb los koj twb hlub hlub kuv lawm, kuv zoo siab lawm. Tsis txhob quaj. Koj txiv, kuv tsis muaj dab tsi, kuv muab qhov no ua khoom nplij rau koj. Koj niam, koj twb tsis muaj nyiaj, tsam koj tsis muaj txaj muag rau kuv thiab. Ok, nej saib lawm puas txaus tu siab thiab txaus tu siab tshaj plaws li puas yog? Kuv ntseeg tau tias kuv muab me ntsis li no los rau nej saib xwb los nej yeej rov qab nco txog peb tus niam laus Paj Nyiag na. Ok, tus toj pais uas kuv yuav los neb nam los yog hais tias los qhia rau peb txhua leej txhua tus kuj yog ib tug tseem ceeb rau peb tshaj plaws nyob rau peb Blog Clear no thiab na yom. Nej puas tau xav paub na? Yog hais tias xav paub lawm no ces kuv mam li los qhia nej na. Ok, tus Qhuav Sa no na yom, nej pom hais tias nws yog ib tug qhuav uas nws kawm tiav txawv teb chaws los na, tsis hais nws tau tsawg daim ntawv, nws yeej tau tas lawm, tau cov npai pas kaj dees xwb xwb li. Thiab tsis tas li ntawd haj tseem yog ib tug qhuav uas kawm tiav qhuav seej los thiab. Peb leej twg uas tau los nyob rau hauv Blog Clear no lawm, tau nws los qhia qhuav seej rau peb txhua leej txhua tus ua tau rau peb lub neej pauv mus deb tshaj plaws lawm. Kuv muab nws ib qho clip me me coj los rau nej txhua leej txhua tus tau coj los mloog seb puas raug nej lub siab thiab na yom. Ok, yog tias raug nej lub siab nej xam maj pais tiv tam nws tus phem tau na. Tsis txawj khaws nyiaj, yim khaws yim txom nyem, yim khaws cov nyiaj txiag ntev, cov nyiaj txiag yim ploj mus lawm xwb. Yog vim li cas kuv hais li no? Los mloog qhov clip ntawm no. Lub caij nyoog puag thaum ub tej laus lawv khaws nyiaj li cas? Thaum lawv muaj nyiaj lawm yog muaj tsawg kuj muab khaws muab zais hauv vaj hauv tsev, khawb qhov hauv tej qab txag muab coj mus zais rau hauv. Tab sis yog thaum lawv muaj nyiaj ntau lawm, lawv yuav coj mus zais tom tej hav zoov vim hais tias hauv vaj hauv tsev tsam tib neeg ho tuaj tshawb, tib neeg ho tuaj khawb. Thaum zais tom tej hav zoov lawm, tej zaum mus nrhiav kuj nrhiav tsis pom lawm, tej zaum mus nrhiav kuj xyov ua twg lawm, tej zaum cov laus kuj xav hais tias cov nyiaj ntawd nws txawj khiav, Tab sis tej zaum kuj yog muaj cov tib neeg tuaj soj ntsuam pom lawv twb muab khawb mus lawm los kuj muaj. Tej zaum cov laus puv 120 xyoo, cov me tub me nyuam mus nrhiav tsis tau nrhiav tsis pom lawm, vim hais tias thaj chaw ntawd nws txawv lawm ces lawv mus nrhiav tsis tau lawm. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem rau cov tib neeg thaum ub uas muaj nyiaj tsis paub coj mus ua dab tsi, coj mus zais ces thaum kawg ploj, thaum kawg lwm tus ho muab lawm. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem, tab sis yam kuv yuav hais hnub no yog qhov teeb meem hais tias koj khaws nyiaj es yog koj tsis paub khaws, koj tsis paub coj mus nqes peev, ces cov nyiaj nws yeej poob nqes zuj zus. Lo lus Ok, nej saib tas lawm zoo li cas xwb, peb ob tug cob khoom brand Aura Clear puas yog ob tug cob khoom brand uas muaj muaj peev xwm xwb na yom. Yog hais tias koj tab tom nrhiav ib brand uas koj xav los ua lag luam thiab ces phij li ne nam hais tias los nrog peb nyob hauv brand Aura Clear no na. Yog hais tias nej twg xav los nrog peb ua lag luam nyob hauv brand Aura Clear no, xa mab tiv tauj tau rau phij Nij los yog hais tias tiv tauj mus rau ntawm page Aura Clear los yog hais tias nej leej twg xav mus koom qhuab sa rau ntawm page Qhib Lub Ntsais Muag los yeej tau na yom. Ok, thiab tsis tas li ntawd, yog nej leej twg uas tab tom xav hais tias kuv xav sim los mloog nej qhia nyob rau hauv brand Aura Clear ua ntej, kuv tsis xav yuav khoom no ces message rau phij Nij tau na. Ok, phij Nij muaj ib koom uas yuav tsub rau koj mus tau mus hnov nyiam laus paj nyiag ob tug lub suab los yog tias qhuab sa lub suab na. Yog tias koj xav hnov ob tug lub suab no ces message tuaj rau phij Nij na. Ok, tsuas yog koj message rau phij Nij xwb ces phij Nij yeej coj tau koj mus mloog nyiam laus paj nyiag thiab qhuab sa nkawd qhia na. Thiab tsis tas li ntawd nkawd tseem qhia txog cov xim khab nyob rau hauv brand Aura Clear thiab hais tias nws zoo dab tsi, nws pab dab tsi. Yog koj xav paub no ces kav tsij maj maj message tuaj rau nyiam laus na, vim hais tias nws muaj cam kab xwb na. Ces kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem los mloog nyiam laus qhov clip no thiab na.